Chini manthai marinai. Hai khe choba cholinai. Chini manthai marinai. Hai khe choba cholinai. Chini manthai marinai. Hai khe choba cholinai. Hai khe choba cholinai. Hai khe choba cholinai. Kiriya, kiriya, kiriya. Chini manthai marina bagwi chwng kebono lachiya. Lachiya, lachiya. Chini manthai marinai. Marinai, marinai. Central state government chwngno manthai marinai. Marinai, marinai. Central state government chwngno implement khlai marinai. Marinai, marinai. Central state government implement khlai marinai. Marinai, marinai. Central state government implement khlai marinai. Marinai, marinai. Hai khe Noni koita sanmung twi tini lama kasulaimani? Chini hwnkhe buini kok bai khe 21 ta dabi hwno. Abono tini chwng kasulaio. Tini tamo tamo dabi tongjak nongni o dabi o? Dabi o aro chwng sai khwnanai. Chini dabi o hwnkhe phai tongmo bo. Tamni muitu khlai rwjaknai reminder hinwi sao. Chwng thangnai 5/1/2021 OSDM Home Department ni daityo nawi nai borok meeting khlaimani. Aphuru IU YY khlaikha. Number one o tongo court of police cases for all returnees and non-accepted returnees, collaborators, overground must be withdrawn and permanently. Abono pairwdi. Ek number. Buchini labo. Court theke police o phaio, police hwnkhe chwngno phaio. Yak tisai paibo, accept wngwi tripartite agreement ni wngwi bo. Abo khe ek number. Dui hwnkhe jara chini tei yak tisai phaiwi chwngno thai rwkha. A jaga o lama current twi kwrwi. Hwnkhe aborok manya tei kaisa khoroksa khoroknwi khe phainai. Amo hai kwbang borokno manya. Tamo hwnai chubanai over. Case hwnkhe tongo, dabi hwnkhe rwya. Case khe rwino hairan khlai tongo, abono ma pairinai. Da sudu abo romni kaiba jaga o chwngno rwkha, abo Nepal Tila, Kathalsora, Dolai, hwnkhe Night Angle, Ambassa Dolai, hwnkhe aro Teliamura, Kunjamura, hwnkhe tei Bisramganj, tei Phulkumari, abo khe NLFT NB ni tripartite agreement special hwnwi sao. Nok kwrwi, current kwrwi, twi kwrwini bagwi abo aro tabuk borok tongnani kwrwi bwswk year wngkha 2004 ni 25. Abo 25 bosor. Hwnkhe abono jotoni sai deprive. Chini borok hwno mankha. Nok mankha, twi kwrwi, current kwrwi, lama kwrwi, abo khaijakya. Hwnkhe chini borok rokno je chini no ha, chini hao no chini allotment je chwngno kaham khe lama twi rwi nok tangwi thik rwdi hinwi chwng chini chubanai borok rokno bo chwng ma rwnai abono. Tei kaisa tongo, chwngno tabuk revised scheme bai khe je nok chini borokno nwng aswk balokmani bagwi chwngno abo hai khe ma rwnai. Jeta India government saklaijak se tongo je pakka house je chwng nok tongnai ma khe ma rwnai. A inquiry wngjak abo se rwya, public hisabe se mana nango. Hwnkhe written hisabe mana nango. Hwnkhe abo rok bo khobjago. Tei tamo kaisa chini project ni Khumulwngo o tongo tangjak rang phano tong phano se borok implement khlaiya. Chwng to committee tong phano government se abono failure. Tei tamo hwnkhe chini NLTNB ni degree college rang tongo, jaga naibaikha, tamo borok fund release khlaiya. Jaga naijak Khumulwng gana o. Abo dati tangwi chini borokno bo khlainani. Tei kaisa to chwng abono romya chini chwng bai chwngno Khumulwngo supermarket chini borokno obo khlaidi. Dogan ni chadi hwnmani ADC haphang NLFT 50 50. Hwnkhe tabuk ADC haphang sub allotment rwi se je chini quota no chwng abono khlaimaya wngwi tongo. Tini sir nongni manthai mai hwnkhe norok tamo khe achugwi tei tongnai? Abo tongjaknai. Hwnkhe tai kaisa tamo chini borok rokno je porinani sep sap rwnani abo nursery ni simi chengwi university jora free. Chwngno ma rwnai. Age khe class 12 jora baksa no joto maya abo. Tripartite agreement abo simi mano, single ba amtwi khe phainai rok abo manya. Abo porina nango. Abo hai oro saka, abo return wngthung, non accept wngthung, overground wngthung, ba chwngno chubanai wngthung. State government ni under o joto abo hai free. Hwnkhe tei je implementation agreement tongmani central government, state government, tripartite agreement, tei accord. Abo wngkha TNV, ATTF, NLFT, KMK, Montu Kaminiguru, NLTNB, NLFT Rajas Group. Hwnkhe abo hai sudu omo wngkha tripartite agreement ba accord. Hwnkhe omo rogo tongo chini je Roman script, the inner line permit, hwnkhe chini ha bumung swlaijagwi thangmani, buini dophani, buini jenaro habwi thangmani, hwnkhe oborokno tabuk chwng tamo hwnai chini je ADC area o, ADC area o sok phaithung, tei chini je kok bai hani bumung, kamini bumung, abo a bumung wngthung. Amo hai no sajak. Amo bagwi tamo hwnai iko sajak, 11 number implementation je ATTF ni agreement. Abo mane chini borokni bagwi, chini dophani bagwi je Roman script, tabuk chwng abo tei kosto wngmai tongo. Salai kuthumbai tongo, abo permanently abo solve wngthung. Iko thaising saka thaising sai paikha ang renaming village, river, chini jaga thaini bumung. Tei tamo hwnkhe horticulture, agriculture o joto kai machana tongmani revise scheme khlai, chini borokno abo nangthung. Chini abo to oboni chwng aswk saibo machana leader rokni kaitham quarter sanjak. Manjak phano inner permit o kok tongo, implementation o tribal rokni je force, tribal force ADC o twlang nangthung, or pass bo wngjak, abono chini borok ma nangthung, abono leryawi. Chini borokno to chwng kwbangma age list rijak, inquiry wngjak, rubber mission CM abo district wise tongo, Dhalai o 560 ta maya tongkho, North o 350, Unakoti o 300 aswk, amai South o aswk, yango aswk. Ebo hai. Tamo hai phatarni phainai rokno alkada rohornani, tei chini borok rokno 5000 tabuk chwng kwtal khe kaisa jaga o obo, tamo hwnai kaisa model village chwng sano tabuk kwtal dabi. Ebo hai. Khe omo hai khlainai, tamo hwnai chini borok innocent khasiya borok ba chwngno podre pod khlai romo case dao, jail o tongo, arrest wngo. Aphuru mobile rok seize khlaio. Abo tabuk tongwi tongo, 1 bosor, 3 bosor tongo, abo rwjakya. Bo hai. Omorokno 21 ta dabi. Chwng tamo hwnai jotoni sai khoroksa khoroknwi phainai se borok kwbangma. Manya. Tripartite agreement to motamuti mano. Hai phano aro revise scheme abo hai rok khlai nango. Bo hai ta. Sir, waira wai norok kasulaikha, waira wai haphang bai kok salaima yagulo bo dabo solve wngya. Thanai Tribal Welfare Minister Rampada Jamatia tongphuru no problem solve wnglaikha hinwi salaimani abo da, abo Bo tongphuru soi wngkha, Delhi o swi rohorjakha, bo kwrwikha. Hwnkhe bo tongphuru tamhnai ubulo rwkha, rabala chwngno tamhnai 5000 ni saka rwkha. Jora mankha. Tang bini jora hwnkhe 150 jona le manglakha. Bikash ni jora o je 150 jona ta model village wngna bo miyani o kasui tongya da. Miyani simi ni verification wngkha ar model village. Obo ta Kamalpur. Oro bo hai, obo hai. Obo hai, obo choli tongkha. Am bagwi chwng tane omo simi ya, chini tei bo chwng kwtal kwtal bo chwng tabuk chini program settle chwng khlai kha. Sir, norok to tini o laharo aswk lai slogan rilai o demand sanlaikha. Ayang kuchuk level le sabo tong, sabo phaikhe norok o lamano tisai rwnai? Kuchuk level officially je borok phaikhe abo mani chwng abo khlainai ta. Ar tei kaisa swngmung tini sir. Tini to Tipra Mothani YTF ni kaisa bike rally tongo. Norokni yang twi khe borokno par khaijaknai da? Bo bai chwng understanding borok bo choba ba khlainai, ang kok salaikha bong GS tamo bai. Norok par khainai?